Akazange awathole amavoti enele nabedingeka umfundisi uFrank Chikane Khathethola evotelwa ePhalamende ukuze aphakamiswe njengenhloko yezobunhloli kuleli zwe. Amalungu ePhalamende angama-232 avotele umfundisi uChikane, kwathi ayi-113 aphikisana nokuqokwa kwakhe. Kulandela ukuthi ikomidi lezobunhloli lenze inhlolokhono yomuntu ozoba yinhloko yalolu phiko, kuqokwe umfundisi uFrank Chikane oneminyaka engama-71. Umuntu ozongena kulesi sikhundla uzobhekana nomsebenzi wokuqapha ukusebenza kwalolu phiko ezweni lonke. I-ANC ithi nakuba uChikane eyilungu layo, kodwa-ke lokho angeke kumenze acheme ezinqumweni azozithatha. Reverend Chikane is one person who is not afraid to challenge authority. If he believes that what you are doing is wrong, he will challenge you for that. Amanye amaqembu ombusazwe akwesekile ukuqokwa kwakhe, kepha-ke amanye awahambisani nakho. The question has to be asked is whether an ANC cadre would stand up and act if an issue arose against a lifelong colleague, perhaps a minister. He would be put in an impossible situation. It's a matter of credibility. It's highly unlikely a working member in one of the three services would believe that he would take their side rather than the side of his good comrade. This recycling is a demonstration of the greatest cognitive dissonance there ever was. A 71-year-old in a pool of talent across the country that must be reinserted at the highest levels of constitutional structures is a statement of no confidence on the youth, is a statement of no confidence generally in the country. We have reservations and concerns about the fact that a younger, perhaps more energetic person could have been chosen, but we're of the view that Reverend Frank Chikane is a man of integrity who will be able to actually discharge his responsibilities in this new assignment. The member from the ANC is correct that the IGI should be impartial, and thus the FF Plus cannot support this appointment. Ukuze uChikane engamele lesi sikhundla kumele athole isibalo esithile samavoti amalungu ePhalamende, nokuyinto ke engenzekanga. Manje ke lolu daba selibuyiselwe ekomidini elibhekele ezobunhloli. Thank you very please.